ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Kuv yuav los qhia ib lub looj mem rau peb sawv daws saib ua kev kawm na. Piv xam tias lub looj mem no nws los no na, lub chaw nyob qhov no na yom, los cov roob no na, mas lub no na, phab laug no mas nws cov roob mas nws ntse yom, nws ntse thiab nws zoo nkauj, tiam sis nws nyob deb deb puag tim tej na, deb deb puag tim tej, nws sawv zoo nkauj na yom. Ob peb txheej no na, pem no nws muaj cov zoo nkauj na, nws nyob deb deb lawm na. Ces phab ntawm no ces nws nyob ze ze ntawm no na, nyob ze ntawm no yom. Nws sawv tau ze ze ntawm no ne, no nws sawv tau ze ntawm no. Ces qhov chaw xyam ces xyam qhov no mus yom, nyob rau sab tim no. Nws sawv tau ze nyob qhov no na. Ces lub chaw no na, chaw no nws koom no los deb no na, koom deb no ces lub chaw no no ces cov tub yau, cov tub yau thiab tus tub ob no muaj nyiaj dhau plaws na. Ho tus tub ib plaub xya ntawd ces nws yuav tsis muaj nyiaj na, nws nyob deb deb ces nws yuav tsis muaj nyiaj, nws yuav muaj nyiaj los yuav ntev tiam na. Cov chaw no na, kuv pais pom lawv lub chaw nws los nyob no na, ces tus tub ob los rau tus peb, tus peb tus rau, tus tsib na, cov no muaj nyiaj dua na. Ho tus tub ib na yom, tus ntawd tus txom nyem na yom. Ces txhij muab rau peb sawv daws saib kev kawm no na. Ces cov chaw zoo li no no ces nws txawm zoo npaum cas no los cov tub yau cov roob nws raws me dab tuag npaum cas los nws yog cov roob nyob ze na. Ces dej raws los koom li no los, dej tawm li no los qhov no yom. Los cov tub yau yuav yog cov muaj nyiaj dua na, ces ntev ntev tiam cov tub hlob mas yog cov muaj na. Ces hauv chaw no ces nws zoo no na. Ces qhia no rau peb sawv daws saib kev kawm na yom, tsoom phooj ywg sawv daws na. Leej twg muaj yam dab tsi los ho sib qhia ho sib nug na.